Буряад ТВ телесүбэг Сагаан һарын һайндэртэ Сагаалганда дашарамдуулан «Зогсожо амаршалыт» гэһэн өөрсэ түсэл бэелүүлжэ эхилһэн байна. Энэ түсэлэй хэмжээндэ хэншье һаа хотын түбһөө дүтын гоо зондо амаршалгын халуун үгэнүүдые дамжуулха аргатай. Всем здоровья, всех благ. Сагаан һараар, Сагаалганаар. За, хүндэтэ нютагаархид, Буряад нютагтамнай жэлһээ жэлдэ ерэжэ байдаг Сагаалганмнай ерэнхэй байна гээшэ. Тиигээд бултыетнай, бүхы Буряад нютагайнгаа арад зониие, Хэжэнгэ нютагайнгаа, Могсохон нютагайнгаа, Чисаан нютагайнгаа бүхы арад зониие гаража байһан могой жэлээр хуу бултыетнай амаршалаад, ажалдатнай амжалта, ута наһа, удаан жаргал хүсэнэб. Тиигээд өөрынгөө аха дүүнэртэ, түрэлхидтөө хуу мэндэ, ута наһа хүсэнэб, бултандатнай жаргал хүсэнэб. Үшөө тиихэдэ үетэн нүхэдтөө, Үлзытын дунда һургуулиин 10-дахи выпускынгоо бүхы үетэн нүхэдтэ баһа мэндые хүргэхэ байнаб. Бидэ луу жэлээ үнгэргэжэ, хуу һайн үгэдэ, баян баяртайхан, амар амгалан тайбан, дайн дажар дүүрэжэ, хүхэ номин тэнгэри доро амгалан тайбан ажаһуухамнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар. Сэлеэхэн мозымнай аршаантай юм, шэлынгээ бүриһөө харьялдаг юм. Сайн байна, арад зон, нүхэдүүд. Сагаан һараар таниие амаршалаад, амар мэндэ, ута наһа, удаан жаргал эдлэхыетнай юрөөнэб. Энэ үнгэржэ байһан Сагаан һараар лэ бултыень амаршалнаб. Бултадаа ута наһатай, удаан жаргалтай, үглөөнэй һайхан нара хаража, үдэр бүри үреэлэй һайханиие дуулажа, амгалан тайбан, дайн дажарнай болиһой даа. Дайн дажар үгы, булта амгалан тэнюун һууял даа гэжэ үреэхэ байнаб. Алтан нютагта, нютагта сумда ангири донгодо гоё хом байна даа. Сүлөөтэй сагта буряад телевидени хаража байгыт даа. Ехэ дуратайл даа бидэ энэ буряад телевиденидэ. Тиимэ хадань тэрээнһээ хотя бы үхибүүдээ харуулжа, тэрэ хэлэеэ хүгжөөел даа гэжэ уряалха байнаб. Буряад хэлэеэ үргэел даа.